Siyabulala bayethu Mhlekazi, siyabulala, siyabulala Sifungile. Ufanelwe, ufanelwe Ludumo, ufanelwe ukubongwa. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you. We thank you. We thank you. Lilo lenyayo tika ngumlilo. We thank you. Tika ngumlilo. We thank you. Tika ngumlilo. Lenyapha ngumlilo. Nyalasapha ngumlilo. Kandasa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Apampa ngumlilo. Ujoel waprofeta wathi ngemihla yokugcina umoya wakho uyawela inyama yonke, uyawela abangafundanga, uyawela abangenamali, uyawela inyama yonke, amadoda namantombazana profete. Mama wethu ingcwele, we welcome you, my ngcwele. Ngegama likaYesu. Baba wethu, Baba wethu osezulwini, sithembe wena, sithemba wena wethwa, kuze kube phakade, kube kuna phakade, sofela kuwe Baba, Baba wethu, Baba wethu osezulwini, sithembe wena, sithemba wena wethwa, kuze kube, kuze kube phakade, sofela kuwe Jesu, sofela kuwe kuze kube, kuze kube kuna sofela, sofela kuwe, kuze kube kuna phakade, kuze kube kuna
Usagume unapagate. Usagume unapagate. Una sisofe. Sisofe. Hey, mataje gayo. Lolu sasa pasu. Usagume unapagate. Ay masalwa, ay masalwa. Una pa. Sisofe. Thank you, Jesus. Thank you. Makholwa siyahlabele yini makholwa kunapha sizofela kuwe. Hey my God, hey my God, hey my Jesus, angesitsho kakume kuse kube phakade kuze kube kunapha kunaphakade kunaphakade Sibongela kakhulu, sibulala kakhulu, uthi siyakhohlela, uthi ukhohlele namandla, bayatha, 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 bayatha. Ukapasata. Ukamasata. Rekapasata.
Solula izandla phezulu. Thank you, Jesus. Phakathi kwethu nesicaka senkosi. Asikho secaweni, awucawe le. Ayocawe lena. Yocawe le. Ubibhilivo secakwayo apha. Inormal, isober. Ushintshe isihlalo. Akho secaweni apha. Ubibhilivo secakwayo. Uyayibona uyakulibazisa ushintshe isihlalo. This is the move of the Holy Spirit. Solula izandla phezulu. Ngaphuma apha. Iwudlula ngakubamba. Uzawuyozwini lenkosi ngoku. Umbhalo wasewisini. Uthi lingekathethwa. Lisathilwe nje masikufe. Dlula izandla phezulu. Phakathi kwethu sinomuntu kaThixo. Mntwana kaThixo uthathile. Uzalwa kudolophu yaseNgcobo. Fundisa umdashe seza ngaphambili. Uzawuthatha inhliziyo kaThixo. Abantu benkosi bancedakala. Phakamisa ingalo zakho. Phakamisa ingalo. Thank you, Jesus. Ayakhona amandla. Okuphilisa. Akhona amandla. Asekhasini likaJesu. Akhona amandla. Akhona amandla. Okuphilisa. Kuyaphilwa. Yebo. Akhona amandla. Akhona amandla. Okuphilisa. Kuyaphilwa. Kuyaphilwa. LikaJesu. Akhona amandla. Akhona. Akhona amandla. Ay basithandekayo. Awu Jesu. Kuyaphilwa. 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 Yebo kuyaphilwa. Ayakhona. Kuyaphilwa. Hey, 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 hey. Hey bazalwane. Kuyaphilwa. Hey bathandekayo. Masihlabelele sonke bazalwane. Masihlabelele sonke. Yebo kuyaphilwa. Ayakhona. Kuyaphilwa. Okuphilisa. Kuyaphilwa. Kuyaphilwa. Asekhasini. Hayi bazalwane, hayi bakholwa. Abagibela nje abathandeka. Kuyaphilwa. Kuyaphilwa. Apha uJesu. Kuyaphilwa. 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 Hayi bazalwane. Kuyaphilwa. Hayi bo. Hayi bo. Hayi bo. Unalika swata. Ekapa.
yebo kuyaphilwa. sizinze amen apha uKristu amen iinzipho zethu sizibethelele zithole ngibonga inkosi amen funeke ngokuba ubana ngaba ububuqonda uba iinzipho zakanye unako ukuzibethelela kum zisuke ngokum zisuke nakum zisuke nakulwam shumayeli zisuke kakhulu zibetheleleke phaya enkosini mayibonge inkosi amen ndidla ngokuthi ke xa ndithetha uba aba bantu uyawusokola kuba ulapha sikhola i-repentance kunaba bantu bathengisayo endlini kaThixo amen baye bathengisa amanzi so xa bethengisa lamanzi ndiye ndibe nombuzo othi because we teach abantu uYesu
so that their faith may grow more in Jesus, not kwenye into, so that ukholo lwabo, so that ungazibuhlupheka ngenxa yokholo luphuphumayo kuwe, uqinisekile kuYesu, unganihluphi nasebusuku noba sewusiva izinto ukuphakama uthandaze ngoba uyakholwa into yobana uyakholwa inzipho zakho. Siyakubulisa Bishop, zibethelelekile. Amen. Kuthi ndiye ndibe nombuzo othi njengokuba we have to reveal everything, siyikhuphele bantwaneni bakaThixo, siyikhuphele yona so that bakhule elukholweni. Amen. Baye bekhula badla ukudla okuqinileyo, ukholo lwabo lube phaya phezulu, noba sekufika izivunguvungu belingwa ukholo lwabo luye lunyuka phezulu. Ndiye ndithi into yobana ngaba xa nangaba ndithandazela amanzi ndizawathengisa. Amen. Xa ndiwathandazela then for sure xa ndiwathandazela ndithi wathengeni. Niwathenga kuba niyazi uba mhlawumbi ke ayaphilisa. Amen. Ayaphilisa. So into yam ithi ke ngoku xa ndimile ndinalamanzi kungani ndinganifundisi isecret yobana ngaba how come i-ordinary water yamanzi aphuma etepini endiwakhe etepini ndawatha abanamandla ukuphilisa? Kutheni ndingatitshi ilantukazi zam i-congregation yam banaba this is how you pray for the water? Andiqondi noba niyayivana le nto. Andithi as a pastor I have a duty yobana ngaba to teach someone faith akhule elukholweni futhi akhule ade agqithe uthi uYesu ndifuna izimani zakwenza nezinto nide nigqithisele nakum. Funeke umuntu akhule ikhola lide liqine lifikelele budodeni elukholweni. Amen. Umbuzo wami uthi kunganina lamanzi ndingafundisi into yobana ngaba isecret yoba amanzi aphuma etepini nje just a water now asephilisa? Kutheni ndinganikezi ngala secret? Inokuba nicinga uba yintoni? Unobangela isizathu sinye yingoba nangaba ndilambile. Ayikho enye into. Now we are calling people back to God. Entrepreneurs, they must go and start a business. Umuntu who has an ability to become an entrepreneur, he must go ayokhangela i-opportunity to start a business, buy a vendor machine, put those bottles there, bafaki 5 rand zikhaxaze ziwe. Amen. Because you have a skill of being an entrepreneur. Here we do not need an entrepreneur. Apa sidinga apa into yobana ngaba sityiswe the word of the Lord, sikhule elukholweni, siqine, sifikelele budodeni bokuyazi inkosi. Mayibonge inkosi zekuthi ngalelo langa, ngoba inkosi yona iyeza, zekuthi ngalelo langa angabikho osalayo. Amen. Isizolo sithetha about the bread of life, Jesus as the bread. As we are looking at that crowd, recap nje sijonge kule yandimbana, le yandimbana ibize ngenxa yesonka. Athi ke uYesu bana sanukundifuna nini ndifuna ngenxa yesonka endininikileyo. Amen. Kodwa inene ndithi kuni isonka sobomi ndim. Bathi uMoses wasinika isonka wathi eso sonka basidla but bathini bafa, but kunesonka sobomi, isonka othi xa usidlile sikhokhelele ebomini obungunaphakade. Athi ke ngowonke ozayo kum andimvaleli. So xa kusiziwa kuYesu kuziwa njani? Umuntu xa eza, when he comes to Jesus, uza efunqulwa yimilenze yokholo. Imilenze yokholo imthwale eze kuYesu atsho asindiswe abe nobulungisa. Ayibonge inkosi. Amen. With all that being said, ndicela sifumane ilizwi kwincwadi ye-2 Corinthians chapter number 5 verse 17. Sizawudla yena. Malibonge igama lenkosi. Wenje njalo uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wenje njalo wenje njalo uThixo thanda kwakhe ihlabathi, wenje njalo ulithanda kwakhe ihlabathi, wancama ngamunyana wakhe ekuphela kwamsele
wenje njalo wenje njalo wenje njalo Thixo ukulithanda kwakhe ihlaba wancama unyana wakhe uThixo ubulithanda kwakhe ihlaba wancama unyana wakhe ekuphela wenje njalo wenje njalo uThixo ubulithanda kwakhe ihlaba wancama unyana wakhe ekuphela wenje njalo wenje njalo ubomi obutsha kuKristu. Ubomi obutsha kuKristu. Ngoko ke thina sisusela kweli xesha ngoko ke ukuba ubani isisidalwa esitsha izinto ezindala zidlula bonani ke zisuke zabantsha izinto zakhe zonke izinto ke ziphuma kuThixo owasixolelanisa naye ngokwakhe ngoYesu Kristu wasinika ulungiselelo loxolelaniso olu ke lokokuba uThixo waye ekuKristu elixolelanisa naye ngokwakhe ihlabathi engazibaleli kubo iziphoso zabo walimisa kuthi ilizwi loxolelaniso sizizigidimi ke ngoko ngenxa kaKristu ngokungathi uThixo uniyala ngathi siyanikhunga ngenxa kaKristu manixolelaniswe naye uThixo kuba lowo ungazani nasono wamenza isono ngenxa yethu ukuze thina sibe nobulungisa bukaThixo kuye. Amen. Mayibonge inkosi. Amen. Ngixole ndinefiva badala nje ndiyabona uba ndikhethe iflu. Amen. So sizawuthi chuze ngonyawo lonwabo. Amen. Sidine to the table yenkosi. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. So uthi ke uYesu bonke abeza kum andibavaleli ngaphandle andibaleli. Amen. Bonke abathi beze bafumana ubomi. Sithe ke into yobana ngaba xa usiza kuYesu into eye ikuthwale uthwalwa zinyawo zokholo. Ayikho enye into ekuthwalayo uye kushunyayela udaba inhliziyo liyohlala enhliziyweni lowo uThixo amkhongileyo ubana ngaba kumele asindiswe lungene udaba la ungena enhliziyweni simthwala inyawo zolikholelwa udaba luzaze asondele enkosini. Mayibonge igama lenkosi. Amen. Athini asindiswe. Amen. Usindiswa ekwistate esibi kakhulu, esindiswa elisela, esindiswa elinxile, esindiswa eyilonto emdaka enyukunyuku epaniwe ebanjwe zizono simqamangele wakwabona idyoko yobukhoboka ukubona abantu abelikhoboka lesono isono sibe sikhoboze ubona usislave sin kodwa uYesu Kristu umuntu onjalo uke udaba langena enhliziyweni akhululeke eze uYesu uza njengokuba enjalo athi akufika uYesu elolo hlobo axolelwe izono zihlanjwe ngegazi likaYesu.
ke emveni kwestatement eso esitsho emveni koverse number 16 isithi ngoko ke futhi bana asisazi namnye ngokwenyama kodwa sisamazi ngokwenyama uKristu. Amen. Itsho ithi ke ngoko ke, meaning it's the continuation, iyaqhubeka ithi ngoko ke ukuba ubani. So ithi ke ukuba ubani uKristu, ukuba ubani meaning whether ungudikela, whether ungunxuba, whether ungujwarha, loo nto uyiyo. Amen. Noba ulindiya, noba uliqheya, noba ungumXhosa, nokokuba uyintoni, khani ndiqhobele uThixo izandla. Le move izawufikela eMandiyeni, emaXhoseni, emaTshayineni, kuzo zonke iindawo. Ngoba ithi uba ubani, akakho mntu ukhethiweyo, akubalwanga noba usisityebi, noba ulihlwempu, noba ubhityile njengam, noba usisidudla, kodwa ukuba ubani, mayibonke igama lenkosi, ukuKristu. Amen. Yibambe laa ndawo uba ithi uba ubani, ukubani ukuKristu. Andiyifumani ke indawo ethi ukuba ubani usecaweni, ne? Ayikho indawo ethi ukuba ubani usecaweni, kangangokubana ngaba akukho nendawo ethi uba ubani usebandleni, ngoba ibandla yi-community yamakholwa ewonke. Ibandla akusi-body of Christ, ibandla. Amen. But ibandla is the community of believers all over the world. Then libandla elo, but asiva kule ndawo isithi uba ubani ukwibandla, because we are not quite sure uba everyone singakhona sisondele sonke, but hayi sonke sikuKristu. So ayisitithi ngacawe le nto, but isititsha ivula nje, isititsha ngoKristu uba anyone whosoever, noba mhlophe noba mnyama, but anyone who is in Christ, not ecaweni. Yes, kuhle ungazazi izihlabo zecawe, uyazi inkqubo yecawe, iprogram yecawe, but into endiyaziyo uba uphethe ezo zinto uyawuhlala usisidodo secawe, usazana necawe, and icawe will never take you to heaven. But Christ Jesus will take you to heaven. Ithi ke ngoku ukuba ubani ukuKristu Yesu. Amen. So xa ekuKristu, if anyone has come through faith ngoYesu wakuKristu Yesu, akabikho ecaweni, ngoba kuyagqithwa ecaweni, kuyagqithwa emfundisini, kuyagqithwa. Somebody must be in who? Must be in Christ. Umntu makabe kuYesu, makabetheleleke kuYesu, ahlale afumaneke ekuYesu. Xa sikukhangela asiziyogqogqa ecaweni, siyokhangela sizofika icawe itshixiwe, but sifuna ufumana umntu okuYesu Kristu inkosi. Amen. Sikufumane ukwinkosi uYesu Kristu. Njengomthandazo kaPaul athi ufumaneka ndikuye, ndingenabam ubulungisa, amaxesha onke ndifumaneke ndikuye. There is no break. Akho sayo uThixo andithatha ibreak ngoku ndihlala phantsi. No, each and every second ndifumaneke ndikuye. Nokokuba inyanga iyavuma noba inyanga ayivumi, but when I am traced, mandifumaneke ndikuye uYesu Kristu. uYesu Nkosi mayizukiswe ngamaxesha onke. Amen. Mandibhaqwe later on ecaweni, kuthi xa kuphengulula iincwadi zecawe livele igama lam, but qala mandifumaneke ndiphaya kuKristu, so that xa nditreyiswa ndibona kufunyanwa ubana ngaba really this person is a believer, is a Christian. Not ngoba ungayinxibisa ukuthi uphathe iBhayibhile, but loo nto leyo ayitsho into yobana ngaba ukuKristu Yesu. Ungashumayela uzazi iverses, but loo nto leyo does not determine your position in Christ. It needs us to check your position, because if anyone, if ukuKristu, meaning that is the position, your mntu uYesu Kristu, makabonge igama lenkosi. Amen. Your position in Christ, that is your position. If ubani ukuKristu, so kumele sikufumane uba ukuKristu siza kufumana kanjani. Uba ukuKristu uyawubonakala ngendlela oyiyo. Uyawubonakala ngendlela oyiyo. Ubana ngaba uyafumaneka kubani kuYesu Kristu. So when you are in Christ, sikutrace sikufumana into yobana
ukujonga the same way as Jesus Christ. Lowo useparated kuThixo uluthaba lukaThixo. Amen. Lowo ungakholwanga ingqubo kaThixo iphezu kwakhe. But now when you are in Christ, uyiThixo ukubona the same way abona uYesu, simply because the righteousness of Christ ubulungisa benkosi uYesu is within you. Not obakho ubulungisa. Remember, uze unemithwalo. Amen. Ngoba iyethula imithwalo xa ufika apha, iyothula ibekwe phansi ukhululeke. Amen. Now, it simply means that when you are in Christ Jesus, you have died to self. Behold a new person. Nangu umuntu omtsha. It means ufile lo muntu wakudala now, because now you are in Christ. Umuntu wakudala akasekho. So when God looks at Jesus, it's the same way God looks at you when you are before him. He sees his righteousness. He sees it in the Bible. The angels are watching. What through ibandla lakhe. Sifumene inyoba yesalvation. Abaprofeta ngayo abaprofeti Isaiah beprofeta babeyithetha lento beyitsho and babenqwena ubana ngaba ithi iBhayibhile babenqwena ithi ubana ngaba bekhangela uba maxesha waphi la umoya ingcwele abaxelela ngazo ezi zinto. Ithi iBhayibhile uThixo wagcina indoda enye, waligcina ixhego etempileni. Ithi after lathi lambona uYesu lavuya kakhulu kunene, lathi ubana ngaba usungamndulula umkhonzi wakho ngoku enoxolo, ngoba amehlo am alubonile usindiso. Meaning amehlo avuliwe, amehlo avulekile. I have seen Christ. I have seen the salvation that is in Jesus. I have not seen a certain part. Yes, ukhona uYosef noMaria baphethe usana, but my eyes have seen the salvation. Athi umnqakulayo amehlo wami avulekile, umthwalo wezono zam uye wathwani na ususiwe. Amen. Because amehlo am abonile avuleka. Athi olubhala ke ngoku ingoma, I was once blind, but now I can see. Because why I can see now? It's simply because I am in Christ. I am the new creature in Christ. I have died to the old self. If anyone is in Christ, it means you must be found in Christ. Abantu baya kubona your behavior that you are in Christ. Akuthathwa break. Bona ngoku uthathwa ibreak. Yabona ngoku uthathwe ibreak. Abanye bazalwane bethu, hey, wathi unikela umsebenzi befundisa baqhubhe ezithaveni, bazawubagubhulula baphume ezithaveni. Amen. Why? Simply because ibudakele to the foundation who they were introduced to. The good news were preached, but when abahleliswanga phansi baziswa about Jesus, baziswa kwinkosi uYesu, so that they can be rooted. When you are rooted, the life of Jesus iyaflowa kuwe, ihamba kuyo life kaYesu Kristu ngaphakathi kwakho. Ubulungisa that is generated by the Holy Spirit. Therefore, automatically, since you are saved by grace, automatically loo nto leyo ibeka X when it comes to isono. Amen. Uba ubani kuKristu usisidalwa esitsha. Izinto ezindala sekutheni na sigqithile. Ithi izinto uba ubani ubuKristu, izinto ezindala. If anyone, his position is in Christ. Amen. All things have what? Have passed away. Ithi ke ngoku, behold, jongani-ke, sukani nibone. Yangangathi uyaqhayisa mani lo mbhali emntwini osanda usindiswa. Ingathi uyaqhayisa. Jongani ke ngoku. Ubana ngabe bexelela abantu
bazihambela xa ithi bonani ke babe bame pay attention ubana ngaba niyambona lo into zakhe zintsha noba benimazi ubana inxila izinto zakhe zintsha noba benimazi elisela izinto zakhe zintsha noba behambelala kodwa izinto zakhe zintsha nobana ngaba umtsha kungane mtsha simply because this person now is in Christ. Then after he is in Christ, where you will find him worshiping in the church. Now, as a new creature, okanye isidalwa esitsha, ngomntu wakudala udlule laa mntu lowa ebelawulwa ngumtyholi elawulwa sisiphathamandla xa ibeka uPawulos isiphathamandla salo mhlaba ithi nangoku umoya walowo ongendawo usebenza kwabo bangevayo even today as we are sitting here but laa mntu ebekhontrola esenza uzithandele lava inyama yakhe ugqithile ufile he has died now laa mntu ufile ufe nobani nenkosi yesu hence there is the baptism of water. Baptism of water ibonakalisa into yobana ngaba now when untywiliselwa it means now you have died. When you rise, you have rise up with Christ. Because now ungumntu sidalwa esitsha laa mntu nemikhuba akasekho ubhubhile. Amen. Loo nto leyo now xa kuthiwe ngoku usisidalwa esitsha the new creation. My one goes, now you find that is your identity now. My one goes, your identity because now you are a new species in who? In Jesus Christ. Amen. Phambili kukaThixo une-status esitsha phambi koThixo ingqumbo yakhe ayisekho but uxolela ngumntwana xa ebona wena ubona ubulungisa bakhe. Amen. Ubona ilungisa ngoba wabhala wadeclare wathi ulilungisa. Mayibonge inkosi. Amen. Ngoba umuntu wakudala udlule. Now uqaphela ubana ngaba really people are not in Christ. They don't have abanguye lo muntu umtsha. Amen. Ubana ngaba abantu kulula kubo ikuhle ubana ngaba ahlale ebugqwayibeni kuhle into yobana ngaba ahlale endaweni emdaka futhi ekuhlaleni kwakhe endaweni emdaka angabi nazo neentloni benithenda izinto sikude kwi-self justification sizithethelele but sibe sihlele endaweni emdaka. That's where you see that this person usecaweni lo mntu akekho kuYesu Kristu. iBhayibhile ingcwaba vele lihle ngaphandle but xa ungena ngaphakathi bubugoxo bamathambo. Yes ndimhle ndinxibe isuti ndiphethe iBhayibhile ndimhle kakhulu ndizilungisile but kanti elo ndilingcwabe elihle elifakwa i-tombstone entle ngoba ndisebhizi yimikhuba yam emibi ndisebhizi ndihleli kwiimbutho zabagxeki ndisebhizi ndisadla abantu ngemali ndisashumayelela uba nditye ngee-intentions ezirongo but izenze xa ubona mna ubona the man of God kanti ndililona gqwirha elikhulu that is leading people to hell because hell does exist and hell will have its occupants. Isihoko sikhona siyaphila and isihoko sizawuba nee-tenants. Sizawuba nee-tenants zingene bazawungena bahlale phaya but sekhona icebo to escape leyo ngqondo. Icebo elinguYesu iingcango zisavuliwe nosecaweni ongekho kuKristu asenorepenta. There is still time. Repent to come back to God. Ahlale ekuYesu Kristu afumaneke kuye ngamaxesha onke. Hallelujah. Ngoba asoze sakhohlisana ngoba enyanisweni inyaniso yeyokokubana ngaba not all of us are going to heaven because bakhona eziyawuqina inhliziyo zethu bayawugqitha emhlabeni zisunyelwe indaba ezilungileyo. So that is now you are in Christ, you are new. That is your position in God. You find your identity. Injani? Now, lo mntu umtsha silahlweyo zonke ezi zinto simdala
because nangumuntu lo on status esitsha phambili kukaThixo ufile mayibonga igama lenkosi amen uye wafa noYesu wavuka amen ithi lonto leyo now wena awusabekwa tyala phambi koThixo usimile ungenatyala ngoba ukholwe inkosi uYesu wakuyo inkosi uYesu malibonga igama lenkosi amen now umuntu wakudala ithi iBhayibhile mlahleni umuntu wakudala mhlubuleni mthatheni okwengubo eyombethweyo umuntu wakudala nimlahle nandulu kwembatha yembathani umuntu omtsha who is this new person now is Jesus Christ nimembathe lowo ke ngoku by the power of the Holy Spirit now zonke izinto zakho sibentsha amen nesimilo sakho sibe sitsha utsho ke uvele iziqhamo ethi incwadi yeGalatians chapter number 5 siyabonakala ke ngoko iziqhamo zomuntu otheni okhokhelwa ngumoya ngoba siba luthando ububele ukuzeka kahle umsindo uxolo sidweliswe but yena umuntu omdala la muntu ungcwatyiweyo la muntu ungasekhoyo uye wafa kulo muntu nochuku kula muntu nolunya kula muntu lowa upractice witchcraft kula muntu ukhonza izithixo kula muntu wenza sex before marriage kulo muntu lwa leyo phaphandle kula muntu uxokayo. That was our former life. Kulowo muntu lowo ndiva kabuhlungu when I see the believers, people who claim to be the believers, but the behavior says otherwise. Because we are expecting this person angabi ngoba xa ufika kuYesu uke wafika kuYesu man nasele ufikile wahlaliswa kuye uyabona ubona ngaba noba ungakhilwa itruck kule ndawo ikubethe itruck utshone phambi kwayo uphile you will never be the same ngeke wahamba wachanwa ibullet eqolo uphile ngenhlahla ngeke wahamba ngendlela ubuhamba ngayo watshayiswa itrain wasurvive ngeke wahamba waphinde wafana nemeko obuyiyo kunjalo xa ufika kuYesu ngeke wahlangana noYesu ube the same diyala ngeke wadibana noYesu uhlaliswe enkosini but then remain the same but izinto imithwalo iyethulwa izono ziyaxolelwa izono kwinkosi uYesu ube ngumuntu omtsha ophilayo that is in Jesus Christ. Diyala that ungakwenza ungaphindele emikhubeni ukuyo inkosi uYesu andivumi ndiyayala loo nto ngoba anyone who is in Christ adibane noYesu will never be the same ngoba uhlangene nenkosi ubomi abusekho ngalaa ndlela never. Why ngoba ndazi umsindisi wam why because I know him Dimaskum angeke uphinde ubuye ufane nakuqala because the old person is dead. Behold the new one who is led by the Spirit of God. Lowo usendleleni uyamatha eJerusalem because at Romans 8 is for now therefore there is no condemnation akukho ukugwetshwa not kwabasecaweni. Oh Nkosi yami akukho ukugwetshwa hayi kwabasecaweni hayi kwabahlabela kamnandi hayi kwabashumayela kamnandi hayi kwaba ne-followers esininzi but akukho ukugwetshwa kwaba kuKristu. There's no ayikho i-judgment only if you are in Christ but lowo or rejected the Son already selegwethiwe. But he that is in Christ akusekho ukugwetshwa. Mayibonga igama lenkosi. Waziwa kuKristu akukho ukugwetshwa. Siva kabuhlungu some believers zine-uncertainties about heaven. Yeah, uncertainties about heaven. Do not be uncertain because akukho ukugwetshwa only if you are in Christ. Behold, into zintsha. Now, one abantu besenziwa so yazi ukuthelelana sike sakwenye indawo angevuzwa ukuthi yazi sifike lapha aba
zikathixo sifolile apha elayinini siyothenga inhlanzi apha ngase-police station sifolile nyani ke kungabi nani heyi kubonakala uba liyahamba ixesha ifishini njalo isenzima ayisi heyi sive ngabazalwane ngoku besiceli nabo badikiwe bakunkukile sive ngabo sebeqhashambula kwaphuma otyu emlonyeni babadikiwe kulinda kwaphuma otyu nokheya emlonyeni babadikiwe kulinda sajongana wandijonga umfundisi unelane ndamjonga saswama ngoba abantu abebelapha babone abazalwana abantu abafike bafole emva kwethu saswama yabuhlungu inhliziyo kabuhlungu ngoba kubone abazalwana and for sure the conclusion is out wow aba bazalwana hayi because impilo yethu entsha kuKristu yona nje kumele ishumayele nje yona indlela esiphethe ngayo mayishumayele ungeka uvula umlomo mayishumayele ungekathethi makushumayele because you are the new creature in Christ makuthi xa kufika wena bekuthethwa kuthetha izinto but xa kungene wena kucace ngoba impilo yakho is the best ekushumayeleni ngoba noba angashumayela umuntu but xa umjonga isithende umlandelele lapha esithendeni ufind into yobana ngaba no man siyayithetha nje le kanti iyaphilwa bathandekayo ayithethwa iyaphilwa ayithethwa nje kuphela but iyaphilwa ngoba yimpilo iphilwe ungayithethi uyiphile ungayibonakalisi ngengubo noba sawugqoka amanikiniki but ubonakala uyiphila kuthiwa kuthiwa ngumntwana kaThixo lo kungathiwa wena ngoba lithi iBhayibhile lam kwincwadi kaMatthew ubana ngaba mayibonakala imisebenzi yenu ngoko ukuze bamzukise uyihloweni osezulwini. So if anyone is in Christ, is the new creature. Zonke into sindala sigqithile. Now you have a new position. uYesu Kristu. Amen. Your identity now. You have a new identity and a purpose in life. Because izinto zakho ezindala zitheni zigqithile. Amen. Zonke izinto ke ngoba ukuba ubani uKristu sidalwe esitsha izinto ezidala zidlule bonani ke zizinto ezabantsha izinto zakhe zonke sivele zabantsha yonke into have passed phela nje yasixhosa lo Bible ya khawufunde kulamavesi endiwabhalileyo apha because all things zonke izinto ezindala zidlulile khanifundele incwadi yamaRoma chapter 6 verse 4 khanifundele phaa kuyo. Amen. Ngoba zonke izinto ezindala sitheni na zigqithile. You have died to the former life and wavuka ubomi obutsha okubani obubuKristu Yesu. So ingakho ke ecaweni sukufuna izinto eziphela msinyane khangela yena umsindisi. Yes. KwabaseRoma chapter 6 verse 4 ngoko ke sangcwatywa naye. Yes, ngoko ke sathwane nabathandekayo sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni. Sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa phi ekufeni. The baptism, the significance of death and resurrection of Jesus. Sangcwatywa naye, meaning that old person ulamntu lo ebedefinwa isisono edefinwa kukuzithandela inyama imlawula imcontroller laa mntu lo ugijima igazi lika-Adam kuye kwimithambo yakhe lowa mntu lowa. But now ithi ke ngoku usangcwatywa kwakunye naye elubhaptizweni. When you were baptized sazi wawungcwatywa kwakunye naye mhlazana ukholo. The old sinful nature yangcwatywa leya nto ilawulwa sisono ngoba isono asinandawo endlini kaThixo. Yes.
ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise, sithi ngokunjalo nathi nathi sihambe sinobomi obutsha. siba sithini nathi sihambe sinantoni na sinobomi obutsha obukuyesu, the life that is found in Jesus, not our own life but the life of Jesus within us. Because once ubana ngaba sine life kaJesus within us, life kaYesu kuthi, surely we have eternal life. Nalowo uthe wabhubha but uyawuphila athi uYesu okholwayo, because sangcwatywa kunye naye, savuka sinobomi obutsha, singabantu abatsha, sizizidalwa ezitsha, sikuye uYesu Kristu. Nguphi lo muntu ungcwatyiweyo? Ndiyacela nje ndiyikotile kodwa khayifunde. Lo muntu ungcwatyiweyo nanku Galatians 5 siyagqibezela verse 19 to 21. Cela nje siyifunde siyive. Lo muntu ungcwatyiweyo ebehamba kanjani? Unjani isimilo sakhe? Amen. Ngabantu abafumaneka enkosini abapointwanga emntwini, ababethelelwanga mfundisini, ababethelelwanga mprofethini, abangobantu babaprofetha but ngabantu of the kingdom of God, ngabantu benkosi Yesu azizuzele ngokulelakhe igazi inkosi emnqamlezweni. Ayingobantu abakhonjwe kwiprofet ethile, to the certain prophet baxhomekeka kuyo. Scripture was-abuse kakhulu esithi ubana ngaba kholwani kubaprofethi nosinziso naba nempelelo, bayasi-abuse esa scripture kakhulu, because i-mandate yabo is to eat, i-mandate yabo is to enrich and empower themselves to be better. Abanye bakhokelwa ngabantu ababazi noma bahlala phi, omnye ukhokelwa ngumprofethi omkhulu, uyanikela uyenza yonke into but akayazi nendlela eya kwakho. Inhlalo yakho akayazi njani but is pastoring you. Akazi ulela udle ntoni but is pastoring you. Akazange wanyathela, abanye aqonda basoze angene ematyotyombeni ngenxa ye-status, abekwe zimali zenu uphofu. Aqonda ngeke adrive ngemoto yakhe angene ematyotyombeni yena ayojonga amarhamente wakhe. Lowo uthe wenza inyoba yoba aye ayowajonga aphathe oshem otokwala ayonikela ngokwegrosari, uneekhamera ezimlandelayo so that abonwe. My Bible says bawufikile umvuzo wabo. La enkosi umuntu xa uyenza into la enkosi kumvuzo wakho lo uyakufumana. Balandelwe ziikhamera because they want to be seen great. Abayazi indlela eya emzalwane, yet they are pastoring you. They can't define abasapolo. Njengoba iBhayibhile ithi kwamiswa oFilipi besele ngqengqwe so that babe be able to be ukubona into obana ngaba bakwazi udistributor kubahlolokazi nakubantu abanezidingo. Ayikho loo nto xa uyigcwelite iholo ligcwele liphuphuma kumntu engasesifestireni, but ayikho into ethi ubana ngaba abantu ababekiweyo uba kujongwe abasokolayo, but kuthiwa nje qha, I will remove the curse in you, come with your money. But the Bible says, behold, all things are new. Athi zotyala imbewu siyawusuka isiqalekiso kuwe. But my Bible says, behold, all things are new. Yeyiphi le curse? Ithi iBhayibhile yam isichaba sameva emnqamlezweni sasirepresent isiqalekiso, ngoba kwathiwa uqalekisiwe umhlaba uyawuveza ameva ngenxa yakho. So wathwala isichaba sameva, into ethi wazithwalela kuye. Wasithwalela kuye nankanze besiba ungobandezelwayo, besiba kuyindoda nomvandedwa ushiyiwe udeliwe ngabantu, kanti all along ubethelwa thina izirhenqo zethu ngemivimbo yakhe siphiliswe. Wasithwala isithaba sameva enhloko. Who is this believer that is casting? Who is this believer that must pay to remove a curse? But there's no other than there's one man who paid it all in the cross. His name is Jesus. He paid it all. Walibhatala umhlabelelo wamawishile, walihlawula ityala ingelo lakhe.
abantu abhalayo umbhalo osalelana nathi usimangalela wamatyala wawucima wabethelwa naye emnqamlezweni. Who are you thou art uzoma udla imali zabantu? What kind of people who are pastoring the church of God? Athi uPaul xa eyala ebandleni athi ndiyanicela niwalusa umhlambi athe uThixo wasisivuzela ngokulelapha igazi. Esa statement sithi ningadlali ngabo, ningabaqhathi, ningawahli amandla wabo. But waluseni umhlambi apha ke kwaluseni ukwalusa umalusa ukhaphela izimvu xa kuza ojakala sakhawuleza eyaphukileyo uyayibopha. But to your pastors awophukileyo akabothwa. Ukuze abothwe funeka a certain amount. You don't have access to your pastor. Ayikho indlu engena access kumalusi because xa engena asibali abonto bayikhona engekho yabo ayifuna shiye ezi. That is umalusi lowo. Unendaba. Ingabantu abathi you are the new species in Christ Jesus. Niyahamba nityale kungaphumi into up until you believe in Jesus. Up until you come to Jesus. Woe unto the person odla amandla abantu. Athi uPaulos noma besememenzela i-Thanksgiving athi bazalwane bam, I didn't ask for this. Khange ndiyifuna ngoba mna ndiyazisebenzela. Ndiyazana nendlala, ndiyazana nentlutha, ndizazi zonke ngoba but I don't worry ngoba ubabalo lukabawo luyandanela. Mna ndithwala lubabalo endlaleni, ndithwale lubabalo entlutheni, ndithwale lubabalo kusokolwa. But ndingakhangela izinto zenu ngoba my mandate is to teach you about Jesus. What God is wangawuthixo wamo semasimila ngatisikelelo beentsikelelo zonke kwezisemasimili awo. Amen. Wamkela ubukhosi kaThixo. Who has that heart in our nation? Because the new one, you are the new species in Christ. Open up your mouth, you must come. Wonderful. Open up your mouth, yes, sir. Galatians 5 verse 19. Verse 19. Iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama. That is an old person. The person who has never met Jesus. Eyile. Yes. Ukrexezo. Ubukrexeza amadoda angoneliyo emitshatweni yabo. Umbulo. Amadoda angoneliyo emitshatweni. Oh, I wish I met you before I met my wife. Indoda yakwaThixo but ithetha lawo mazwi. But my Bible says thanda umkakho njengoko uKristu walithanda ibandla. Ukrexezo. Iyabonakala
Yes. Uqeqesho. umbulo, Umbulo. Sisixhosa siya umbulo ngesingesi yi-sex. Umbulo. Wona wenzeka when ungatshatanga uhambe uyozimanya nomuntu oyindoda okanye umuntu obhinqileyo ungatshatanga. Umbulo lowo. ukungcola, Abantu abangcolileyo zindalo. Ngcono umuntu ayenza amayelenqe angakwazi uthetha kakubi. Hey, khawuhambe ucasiswa lixesha. uburhelejo, Ukhelethwa nje into yonke into nje ukuya kukhelethwa khona. ukubusa kwizithixo, Bakhona ke abasayo besithixweni. Lo December. Bayakhona, yes. ukukhafula, Lokho ukhafula lana ukuthi uthathe liyeza xa ufuna ipromotion. Ipromotion yethu emsebenzini sifumana kuThixo. uThixo osivula amathuba epromotion. Ubona ukuthi uthatha le nto ifaka manixesho kule office yam le office so that lo azalimali abe nalaa nto yakho laa nto aphume ungene wena ufumane i-office ngomngcebo. Yes. intiyo, Umuntu ozonda umuntu xa unomuntu omzondileyo guqa ngedolo and pray the Holy Spirit help me ukuba ndiziva ndimzonda that is obedient. You want to be obedient to the Lord. The Holy Spirit uza kunceda. Ungathini ubona abantu abanentiyo. Ubona ngantoni umuntu onentiyo xa umenze into yokubhala koFacebook. Ayifuni bantu laa nto. Yintoni xa ningabazalwane ninawuhlala phantsi niyilungise ubana ngaba nikwazi nobabini kubekho umntu wesithathu. Kwazini ulungise iingxaki zenu makholwa saniyozisasaza phandle niyahlazeka silibandla likaThixo. Ngoba nabangakholwa bakhona kwi-social media. Babona le circus esiyidlalayo. inkani, amakhwele, imisindo, amayelenqe, imbambaniso, Ziqhamo zomntu lowo ongekafini noKristu. Lo mntu wamdala ungcwatyiweyo lowo. Kodwa zonke izinto kulo omtsha zintsha zonke. Impilo yakhe has been transformed. Has been transformed into Christ like by the power of the Holy Spirit. Ngomoya oyingcwele. Sorry. Now, impilo yakhe Christ rule his life with love. Amen. So the new person, lower Galatians 5, verse 22. Nanti-ke into ke ngokubathandekayo. Esisisa that's why silapha. Ithi ke ngoku iBhayibhile kuleya ndawo. Into yobana ngaba ihlabathi engazibaleli iziphoso udaba loxa sizigidime. Ithi ke ngoku thina ke ngoku after this is a new person who rise in Christ izinto zakhe zintsha. Amen. uYesu uThixo wasixolelanisa. uYesu wasixolelanisa. uThixo wasenzela uxolo saxolelaniswa noThixo ngoYesu. So now therefore that you are this person that you are saved. Sizizigidimi. Izigidimi iambassador. Iambassador ine behavior yelizwe esuka kulo. Uba ideploy eAustralia iambassador yalapha eSouth Africa ayizokujoina amasiko aseAustralia. I-interest yayo it has the inezinto zelizwe lazo phaya. Ithetha iSouth Africa, imele iSouth Africa. iSouth Africa banxa befuna ujonga iSouth Africa bajonga kuwe, xa befuna ubuza iSouth Africa babuza kuwe. I behave is Australia. Same applies nathi as the new species in Christ, people who are joined in Christ. Indlela yesingayo sisi-ambassador, meaning we represent Christ emhlabeni. So therefore asikwazi udla izinto zomhlaba, sinokudla izinto zasekhaya. Asikwazi umindlisha nodaba lolizwe singabaphambukeli. But itag yethi wena awungowalapha ikhona.
mayibonakale ngehambo, ngentetha, ngehlobo oziphethe ngalo, ubana ngaba lo muntu kulikholwa elikuyesu eli. Meaning you do not belong to this world. uYesu ndinibizile so that you may come out of this world. Now uba sibehave ngendlela erongo, ubana ngaba wabonakala, uke wabonakala ukhona nawe ujayivele esipaneni phaya. Because ithi apha nathi sixolelanisa abantu, sizisa abantu, uzobashumayeza njani abantu? Amen. Uyakubashumayeza njani? Nathi ikhona into bana engithanda uyithi banawe. Avoid into xa unqaniweyo. Ubona mama xa unqaniwe. Nathi itepa khonto yakhamanzi. Uthatha ibhotile ye black label. Ukhamanzi uvulele itepa. Ugalele ukhamanzi uyivulele itepa ngebhotile black label. Uthathe lapho uthena usele. Ojikelayo uzawuthi usela nto. Ezinye izinto azidingi ubana ngaba side sizithethelele sivuthi. Azidingi ubana ngaba side sivuthi sizithethelele. Umuntu xa ekujonga idinga nje i-renewal of mind. Ungathathi ibhotile yebhiya ukhalela amanzi usela amanzi. Yes, uzaba ngathi hayi bendisela amanzi. Fine ubusela amanzi, but ukhona olimeleyo ngala bhotile. Idaba luzawuthi uyasela. So they try to say there are things that you can avoid and move away from. Sima ngenyawo siyathandaza. Amen. So therefore, sesiphuma sizawubonakalisa iziqhamo zobuKristu zokuvuka noYesu. KungoDisemba kunguye. Siyobonakalisa iziqhamo zokuvuka noYesu. Amen. Masithandaze. Bawo, thank you so much. Kelizwi lakho. Thank you, Father. Moyingcwele, thank you, Lord, for reconciling us with you. Siyabulela Thixo wethu ukuthi savuswa kwakunye nawe. We are the new species. Siyabulela Thixo namandla that your word has spoken to us enhlizweni yasitshintsha. Wangankosi yami singahlala sikuwe, sifumaneke sikuwe ngamaxesha onke. Thixo wami namandla, thank you ngosindisa ngobabalo bawethu engcela usithi ingqambu zethu mazandele kuwe Nkosi, simambatha umuntu omtsha, simlahle umuntu omdala. Nkulunkulu wami oyingcwele, siyabulela bawo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Siyabonga Thixo wethu oyingcwele, Nkosi bawo, your word linguwe. Help us, Lord. Help us, Father, to live in this world. Kulomhlaba onje. Khumbula Nkosi uPaulo seyala uTimothi ethi ibalekele inkanuko zobutsha. Father God, may we run away kwinkanuko zobutsha. Siphile ngokwe-ambassadors. Sishumayela izwi lakho emhlabeni wonke. Thixo wethu, thank you, Spirit of Jesus, for the working power within us, for saving us. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes. Siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Solo lizandla sisavala amehlo ethu, sizawugoduka. Izwi likaThixo lithethiwe phakathi kwethu. Sibonga indaba zakhe ebusuku esincokolela uThixo ngolhlobo. Uma bekhona abantu abamvileyo uThixo namhlanje thetha nempilo zabo. Uyabona xa kuthethwa ngoYesu akwenzeki into abantu bangaziboni izinto abazenzileyo. Before sithandaza umekhona umuntu othi ndingumoni, ngoba uThixo mayethetha amakholwa abantu babona izono zabo. Umekhona umuntu namhlanje othi ndingumoni phambi koThixo.
kunezinto endizenzileyo ezindixabanise noThixo, noba ndingabhubha ngale mini yanamhlanje ngeke uThixo ndimbone. Kodwa Nkosi uYesu, thatha nantsi impilo yam. Wena otshoyo ungandibonisa ngesandla, uphakamise isandla sakho kakhulu. Sendifuna uthandaza nawe namhlanje. Ume khona lo muntu otshoyo othi Yesu, thatha nantsi impilo yam. Lula isandla sakho kakhulu ngegama lenkosi. Izandla ziyaphakama. Inkosi ikubusise mfowethu, Nkosi ikubusise dadewethu ngegama lenkosi. Cela nina liphakamise izandla libaleke lize ngaphambili. Eli xesha lakho, ixesha lokuguquka lingoku. Ceda ngantoni mfowethu into ezimela ngecawa? Ububani kuKristu usisidalwa esitsha, not ecaweni kodwa kuKristu, not enkonzweni kodwa kuKristu. Kuyaphenduka, ixesha lokuguquka lingoku. Akalahlwa kwaphela uThixo, kuyaphendukwa, kuyaphendukwa. Amanyala ayalahlwa, izono ziyalahlwa, kuyaphendukwa. Mandi live hey izwi la lindimiza naluxolelo lwezono. Thank you. Isakhona inceba, inceba isakhona, isakhona inceba, isakhona inceba. Isono siyaxolelwa, noba walimala, noba walimala. Izinto zikumethile, wabubezela. Ngizothandaza mfundisi uManziwa, thetha nami manje live izwi lakho lindimiza. Thetha nami, thetha nami. Jesu, umuntu ongasindiswanga othi Yesu ndikuyelo, ngifuna ukwamkela wena, ungabaleka ujoyine aba. Umuntu othi Yesu hlapha izono, siyaxolelwa izono, siyaxolelwa izono, siyaxolelwa. Joyina aba wena othi Yesu xolela izono. Nansi mfana ethwala isuse isono sezwe. Haleluya, haleluya. Nina ngaphambili thatha namazwi nithi Nkosi Yesu, ndiyabulela ukuba ndingekafi uyichana impilo yam. Namhlanje ndiyaguquka, ndithatha isigqibo sokuguquka. Ndiyakwamkela Yesu, uyela ebomini bami. Xolela izono, xolela amatyala ngegama likaYesu. Ngenze
isidalwa esitsha ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba siyathandaza egameni lenkosi uJesu. Baba siyabonga sebusuku. Siyabulela Nkosi Yesu. Your time is now. Uwethu namandla. Amandla wakho mawangqineke kule ndawo. Ngema yakho Nkosi yiyo esiyakusinda ngayo. Namhlanje busuku, let your power manifest ngamandla amakhulu. Ay babonakala ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha. The power in the name of Jesus. Mama siyathandaza. Oh yangwele operate phakathi kwethu ngawakho amandla Nkosi yami. Izwi lakho liwe kule ndawo balihlale ezinhlizweni zethu. Ngema yakho mayiwele lowana ngalo igama lenkosi uYesu. Yonke imimoya iyakhothama ngegama lenkosi uYesu. Every knee shall bow. Makesithandaze ngegama likaYesu. Makesithandaze ngegama likaYesu. Makesithandaze ngegama likaJesu. By the power in the name of Jesus. By the power in the name of Jesus. Ayawenzeka ngegama likaJesu. Akhona manje asale khona kule ndawo. Ayadiliva, ayadestroya every spirit and every demonic activity. Namhlanje kwenzeka into entsha. I-Cape Town yonke igcwala amandla ngegama likaYesu. Baba siyathandaza in the name of Jesus. Jesus name. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Jesus. Jesus. Egameni likaYesu. Jesus. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Ashazi bambelo sisi Egameni likaYesu. angagili into Egameni likaYesu. Jesus. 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 Egameni likaYesu. Solula izandla phezulu. Komsomo kholwa siyahlangana. Ngegama lenkosi. Qhubeka uthandaze wena othandazayo. Qhubeka uthandaze. Qhubeka uthandaze. Siyathandaza. Komso. Egameni likaYesu. Thank you Jesus. Jesus. Egameni. Egameni. Jesus. Solula izandla. Sesiyavala. Sesiyavala. Siyavala, siyaxolisa ngexesha. Siyavala. Siyabonana kusasa. Ngo-5 apha eholweni kuyaqalwa uthandazo. Ngo-6 iyaqala imvuselelo. Ngomso sawulivula ithuba labantu abagulayo sibabeka izandla. Cela ubameme bonke abagulayo sawuvula ithuba. Bababekela izandla. Ngegama lenkosi. Thuba lesibini bathandekayo. Engeke salivala lithuba lokuhlambulula. Lokuvunywa kwezono. Izono ezi ziyavunywa. Izono
uma abantu befuna uvuma izono ngomso sizawuvula ithuba apha ngofo sicela abo bantu bafuna uvuma izinto abazenzileyo babe apha sithatha 1-on-1 for free of charge ela babe khona bezovuma izenzo zabo ivangeli yanja nokuvunywa kwezono Jesus. zona kuhlalwa phezukwazo siyavunywa siyaphuma bathandekayo sibonane ngomso sawuvulela uthuba ke ngomso omapini thuba lokuvunywa kwezono nethuba lokubekwa kwezandla egameni lenkosi xolisa kakhulu ngexesha ngomso siyathembisa ukulwa nalo ixesha eli masolule izandla ngegama lenkosi uYesu Kristu ophilayo baba siyabulela phuma nathi inkosi usisa isicaka sakho othethe ngaso kule ndawo usisa umkhonzi wakho yena nosapho lwakhe fundisa umdashe umbusise nefamily yakhe nabantwana egama lenkosi Yesu baba siyabulela thatha ulawulo ke sikelela indlebe ezilivileyo baba wethu onamandla Father we thank you ngegama lenkosi Yesu siyabulela phinda usidonse ngomso udonse nabanye bazoba lapha kule ndawo ngegama lenkosi Yesu ufefe nothando lukaThixo udlelana lukaMoyingcwele luhlale ukuthi uJesu athi abuye azolanda ibandla ngegama lenkosi Yesu Father we thank you ubabalo nothando lukaThixo udlelana lukaMoyingcwele luhlale ukuthi uJesu athi abuye amen sibethe izandla ngegama lenkosi Usiboni